Malawian Camera. Mwadzuka bwanji amalawi nonse komwe muli. Nkhani tikambirane pano ndi nkhani yomwe ikuchitika ndi boma ilili la MCP. Awako mutha kuona zomwe zikupanga President Chakwera. State House ni nyumba yachifumu yomwe president wa dziko amakhala. Lero nyumba ija yasanduka yomanyamulirako yopangira kampeni. State House si nyumba yopangira kampeni, ni nyumba yomwe kumakhala ndani kuti kumakhala mtsogoleri. Ngati ukufuna munthu kupanga kampeni, president afuna kupanga kampeni, amawapitira kumalo komwe kumatani kuti kumakhala anthu kumakapanga kampeni kumene koko. Koma lero president Chakwera mmalo mokuti azipita azikaona madera amene anthu akuchokera, umphawi ndi zopsinja zomwe akumana nazo kumene koko, iye wasandusano nyumbayo kumakanyamula anthu kumeneko pa magalimoto kumawabweresa ku nyumba ku State House. Zikupereka chithunzithunzi chabwino. Mwa president Chakwera muli usogoleri. Chifukwa iye ngati president ndi amene akuyenera kumanyamuka kuchoka ku State House iko ndi kumalowa m'midzi, kumakawayendera anthu aone misewu kumene koko, ndi anthu kumakatulidwa kuchokera m'midzi m'madera kumapita ku State House azikataniko. Kapena amva anthu kuna kuti mavuto amene akumana nawo mamizimo akusowekera kukaona nyumba yachifumu. Kodi anthu amene amaona maufulu awa anthu tufuna tinene kuti zomwe zikuchitika zisakuziona? Pakana kumafika kuti anthu ena akusalima uko ananyamulidwa kukangosiyidwa mu mzinda wa Lilongwe, atazindikira kuti anthu amene akuwafuna president Chakwera si amenewo, anyamula anthu olakwika, anasiyidwa mu mzinda wa Lilongwe. Zimene zizi kuchitika mdziko muno, koma akuti amene akupangisa zimene zozo ndi president wa dziko. Alayishuwa kuti pali tsogolo la president. Timanena mobwereza president Chakwera, inuyo dzikoli mwalilephera. Andi chanzeru chomwe munene kuchita pa nthawi inoyo ndikungotula pansi udindo mosadikireso pa 16 September. Chifukwa zikuoneka kuti zomwe zikuchitikazi mwa inu akungoonamo zinthu zachilendo zokhazokha zokuti sizinachitike mdziko muno. Kumakanyamula anthu m'madera kuti azinyamula zovotera azipita nazo ku State House, mukapanga nazo ya Amalawi. Tikamanena kuti zisankho izi za pa 16 September, tikamafika pa 16 September nanji kampeni akasegulidwa, tiona zinthu zachilendo ndi boma ilili, tiona zinthu zokuti sitinatanipo kuti sitinaonepo. Chifukwa si usogoleri. Usogoleri ongoti kungoyamba cha usuja ni ulamuliro wa Lazarus Chakwera, ma mistake okhoka. Andi sitimatha kuziwa kuti kodi cholinga chenicheni cha Lazarus Chakwera zomwe ankaziyeneneza nthawi imene chakuti atha kukhala mtsogoleri wa dziko. Iye amati akakhala, amati akazalowa mboma azapanga chiti ndi chiti, chifukwa sichikuoneka pakana lero. Sichikuoneka chanzeru chomwe iye angathe ndi munthu ongozichemerera kuziyamikira zinthu zokuti iye sanatani kuti sanazichite. Zinthu zoti uzingoona musemo kamayenda kumangoona ma billboard ambirimbiri Chakwera delivery ongoziyamikira mokulola kutenga zikwangwani zonse zomwe iye mu mzinda usache tuchitipa kutenga ndalama zache kuzunjika apopo mutha kupangira chitukuko chachikulu
kusiyana kungopanga mapilipodi kumayika msemu omalepa chakwera terifale chakwera this chakwera that koma zinthu zokuti sizikuchitika mdziko muno ainu ake anthu akulani kodi akuzunzika ndi zimu kutibweresera zinthu zachilendo anthu ena pokwera magalimoto amenewo kumavulala nkumasiya maudani mmamizi kuti ena aje asiyika sanapite ku State House zogawanisa mtundu mulomo kuti iweyo president anyamuke apite kumuziko asikaona zomwe amavuto akukumana nawo anthu dhani ndikutenga anthu kuchokera kumuzi kumakapitisa ku State House. Kampeni ya mtundu wanji imene usogoleri wa mtundu wanji ukupereka picture ya mtundu wanji mdziko muno. Izi ndi zizindikiro zonena kuti chakwera mutu mwache sumumagwira ntchito mulibe china chilichonse chotukula chani chotukula dziko lino. Zisazo za mwina mwa izo ndi zimene zomwe zikuchitikazi. Chifukwa mukamuone pa chiroweni pampando amapanga zinthu za chilendo zokhazoka. Kagwido kache ka ntchito koma chita kudabwa kumana kuli kuti mwanziko munomo muli msogoleri kodzidzimuka. Zomwe zikungooneseratu kunena kuti ukuku ndiye ndikutani kuti kusimidwa kosowanako mtengo wogwira mokuti cheni chomwe akufunanso kutengera boma pa 16 pano pa sakuchitani kuti sakuchiziwa chifukwa akanakhala kuti afuna aziwe chomwe akutengera boma pa 16 September pano ndi bwenzi akuyenda malo mwaitana anthu kumakaona zinthu zomwe zikuwavuta mmaderamo kuti then akazatenga boma pa 16 pano azakakonza zinthu zimenezo koma iye wasiya zimenezo pamene anthu ndi pamene akumuyendera kumapita ku State House kuti azikapasa ma 25,000 ndrama zomwe zicha zomwe timanena kuti 67 billion ndiyo menyera kampeni ndiyo omwe apapa yamupengesa anonso pano kumakayitanira anthu kuti kokoti ku State House. State House kukakhala nyumba ya phwando. Ifeso anthu amene tikutengedwa viteni tilikondeni dziko lathu. Tikuziwa inde kuti ndi umphawi omwe uli pakati pathu okuti tikangoti tayitanidwa kuti tikaonana ndi president mtima wathu umatani kuti umagunda. Tipite tikadye ndalama poti ni misonkho yathu. Chifukwa ndalama zomwe tikutero kamapita makatenga mmeneko ni misonkho yathu ndi zathu zomwe. Tisikanyamula. Koma pa 16 September no tiziwe kunena kuti ku State House iko tikunyamulidwa kanthawi kanoka kampeni pano. Zikangotha kampeni mene simunganyamulidwe mapita ku State House. Mufuna kunena kuti kudera kwanuko mugule katundu pa mtengo wabwino. Mukhale ndi mijigo kumene koko. Tizipatala tomwe tili madera amene momwe mupezeke mankhwala. Ndizo mwezi kutani kuti zingachitike. Ndipo yambirira kamakavota usamakayang'ane 25,000 yomwe kuti anakunyamulapo kupapita ku State House. Kusiya kuyang'ana zinthu zimene zomwe zimatiphinja m'madera mwathu. Chifukwa chani kuti Malawi kuona uthe kuzindikira una kuti chikutiphinja m'madera mwathu munomo ndi chani. Chimenecho ndi chomwe chingakuchitise kuti iwepo mapita pa 16 September ndi vote yako ukathe kuvota mwanzeru. Ka uzikavota kunena kuti uzikakwera galimoto umapita umakaona ku State House akhalaso maganizo ako kumene iwe kutani kuti ukuganizira kuona kuti zokwera galimoto kuchoka m'maderamo kumapita ku State House ndi zanzeru. Koma ndikukhulupirira kuti munthu amene amalikonda dziko lake atha kuona kuti izi zinthu zopanda nzeru. Tilikoni a president achakwera pangani zinthu zothandiza Amalawi. Osati kusasula Amalawi kuti mukamabwera mukamachoka pa boma pa 16 September apezeke kuti anthu ena yali nzikhakha ena analumala chifukwa chomwe akanganana magalimoto kuti anthu azikwera azipita ku State House. Kumeneko ndikupusa kwambiri. Umenewo ndi usogoleri opusa. Usogoleri osaziwa chomwe munthu wakhalira chani kuti pampando ndizomwe mukupanga inu ya president achakwera. Sindimaziwa kuti kapena ma advisor amene mmakhala nawo samatha kukuwuzani kuti mukupangazi ndi zinthu zosayenera. Kapena ngalama kupasa ni ma advisor amene ngati inuyo ngati president chakwera pano khandi inu munthu. Simungaganize kuti zomwe tikupangazi ndi zinthu zopanda pake. Inu ndi amene uloyena kuti muzikapita m'madera monoti kuti anthu kuchoka m'madera maza kuona ku State House. Malawi.